edet vos tam dem Faustine libellos, et cultum docto, pectore profero pus. Quod nec cec riope nent pandio nis arces, nec sile nostri, pretere ant quesenes. Ante fores stantem dubitas admittere famam, teque piget cure, premia ferre tue, poste victure per te quoque vivere carte incipiam cineri gloria sera venit